qualis ab eurota frigis avecta carinis coniugibus belli causa duobus erat qualis erat lede quam plumis abditus albis callidus in falsa lusit adulter ave qualis amemone sic vocis erravit in argis cum premeret summi verticis urna comas talis eras aquilam quinte taurumque timebam et quicquit magno de joe fecit amor nunc timor omnis abest animi quere sanuit error nec facies oculos iam capit ista meos cursi mutatus quairis qui amunera poscis haec te non patitur causa placere mihi donec era simplex animum cum corpora maui. Nunc mentis vitio, laisa figura tua est. Et puer est et nudus amor sine sordibus annos et nullas vestes, ut sit apertus habet quid puerum veneris pretio prostare iubetis, quo pretium condat non habet ille sinum. Nec venus apta feris, veneris nec filius armis, non decet imbelles aera merere deos stat meretrix certo cuius mercabilis aere, et miseras iusso corpore quaerit opes. Deo et imperium tamen haicle nonis auari, et quod vos facitis sponte coacta facit. Sumit in exemplum pecudes ratione carentes, turperit ingenium mitius esse feris. Non equamunus ecum, non taurum vacca poposcit, non aries placitam munere captat oem. Sola virum mulier polis exultat ademptis Sola locat noctes sola licenda venit et vendit quod utrumque iuat quod terque petebat et pretium quanti gaudeat ipsa facit quae venus ex aequo venturas grata duobus altera cur illam vendit et alter emit cur mihi sit damno tibi sit lucrosa voluptas quam socio motu femina virque ferunt nec bene conducti vendunt per iuria testes, nec bene selecti iudicis arca patet. Turpereos empta miseros defendere lingua, quod faciat magnas turpe tribunal opes, turpe tori reditu census augere paternos, et faciem lucro prostituisse suam. Gratia pro rebus merito de betur pro male conducto gratia nulla toro. Omnia conductor soluit mercede soluta, non manet officio debitor ille tuo parcite formosa i pretium pro nocte pacisci non habet eventus sordida praida bonos non fuit armilla stanti pepigisse sabinas ut premerent sacrai virginis arma caput Equibus exierat traiecit viscera ferro, filius et poinae causa monile fuit. Nectamen indignumst adivite praemia posci, munera poscenti quod dare possit habet, carpite de plenis pendentes vitibus uvas praebeat alcinoi poma benignus ager officium pauper numeret studium quo fidem quo quod quis habet dominai conferat omne suae est quoque carminibus meritas celebrare puellas dosmea quam volui Nota fit arte mea, scindentur vestes, gemmai frangentur et aurum, carmina quam tribuent fama perennis erit. Negdares et pretium poscide dignor et odi, quod nego poscenti, De Sineuelle, Dabo.